Alia ko somship jawi wati phaya nai tongo haya keba nokha hilik sawi wati phaya nai tong phrono tiprasa lukurok odo phani bagi samung tangnai hinai rok odo phano mathangnai hinai rok wati hiniya nokbar hiniya alia ko som ship jawi phai phrono tini wati kongi bana tisalai mani nuksakha tiprasa sikla rok ni bisingti haikena tabo wana lajak okami amjani lukurok haya keba ha hodani lukurok no tini dofana mathangna hini thangnai rok keboba kubuini dofani samung no tanglayo keboba tini cheharni lup haya keba achok thani lup hairok henino tini kamini lukurok kha hili laijak alia ko somship jawi nokwar phanya naima hai keno tini okamini lukurok po khawo hiligi tongmarokno tini haino hai kha sarangri sawi phunukmani kamini siklarokni bisingti phaidi tabuk watiya nokpariya dafani bagi samung tangnani dafano mathangrani ojok yok sama rinani bagi se phaidi kebu phano achogui ta tongdi hai hinlaino o siklarokni bisingti watiya phano borok bana tisalai phunukmani lukurokno kebo lukurok kheba o hano bahike phioknai o hawo chobade bhaipino lai thangnai IPFT choba kotor khaimani hai o chobarok kifili phada bhaipino hai hinino tabu amchaini lukurok bahaino kha hilikja alia kosom shipjama hai oba haikebe taiwaisa chobarok nanglai uno phiaba oba hai choba khaibo tini manliya thangnani lama haingino tabu lukurok baksa keba mokol ruwayi na singlaijak alia kosom shipjawai nokha baina naima haike ban kundri phaima hai tini kha hiliksa ha hodani lukurok chobani bagi tiar unglaijak haikeno tini nuksako kamini lukurokni khoktibo obo hai kokrokno kaisawo chobaro phada phailangno o choba khainani bagi tiar onglaijak amchaini kamini ha hodani dofhana mathangnani o lamani bagi phiaba jung thuyfano thangthung busuk basaro bathairo kaham krung suk shanti obo haike matonglang siding hinino tini o hani basaro tiprasaro choba nokhanani bagi tiar onglaijak